Иркен көздік діпі сірігі ярлық көрікшілер қызла салының танығылық орынарының аршуқтабыз. Бүйін олық қызла сүйірінің ершуғыбызды ұзырачабыз. Аның тарқыдының ар, мұнда қасқашының шұтан ұрытырдың ар. Бүйінгі көздік даралы шапу шерлердің сұхан, бұл шеріне прай шөренің ғыншатқын пілісті кізі Валерий Трофимович Кызласов. Ағаш қоларды тарқын үгірі болып, соның қақайсын тіл тарқын литература сұрғыларын істішіткен институты науқа тоғызының айғазырғы келіскін. Амды тыныға сықпарғанда, ол Кызласы родының ар керін істізік апарша. Ол хостан, ротағызы хостыры, ұрық үшілерді шұтан өбекілердің ер көп неме біліп аларғы шарер. Бастап шоқ текшем бұл Кызласовтардың, олар роттың андары. Кызласовтардың үсігі тағығарғызы. И вот олар апшықтар шоқтанар, что мұның алынды еще 17 векті. Олар шорияда шоқтанар. Улардан андар уже мен тоже күмес книгадан историядан хустра күмес неме алгам Кузнецкий уезд посвораннанды. И вот пстан предок Кузнец ады булган, но еще Туюм анын ады булган. А улар чуктанар улуг кара тагдын хринде. Ол так болған родовой так болдыр, қарғылардың родовой. Ану андары ал анда болған, қарғылар алы адалжын. Ол как неме малый суетаның хринда болған, ол приток. Мұрассары ақшатқан приток. Шор жерінде. Анан Кузнец... Пірмұң 650 жылырды примерні. Анартың парпысқан болған, сағайлар зары. Хаджен, уже джунгарлар, мұның бұл сағайлардың, ну, и пасқалар, мен сағайлардың андары шуқтып шымды. Андары джунгария зары, а парпысқанларын зары. Ол пірмұң 800 жылды. Ну, шерменді пұс қалған. Анан андар анартын күп кызы роттаранда шуктанган пере айланганар. Пере айланып, ну, харга роды неме пере айланып хадита шарт барсын. Пысы тагарга булган, пысы сугарга булган. Апчактар пысы улар пере келгендер тагылар же келишкендер. А сугарга суг же барсын. Анан андар улар хадита сугарга барсын. Но в Санкт-Петербурге первый кельф, а нартын по верховье малый истин згары кельгенер. А мы чухтап шыткан кызлав шерин зеры. Анда да, анда чухтанар, пильтерлер чухтанар. Ишіге роды чухтанар, Потачаковтар. Ну, суынан фамилия был фуранал, ишіге роды анда чухтан буланар. Анан кельфсканда первылар анда... Шүрт салпысқанар, ол кіші кесті. Аны адапсқанар, қарғылар алы адапсқанар. Олар келгенар, пірмон 750 жыларды премьерна ол тұстарды келіп. Но соны андар еші басқа роттар келсіқанар, анда тоғы шүрттанар. Архивта басшы живот анда түрт семья шағын шүрттап шыққан. Кызласовтар, Баргаяковтар, Амзараковтар. Ну, анан олар уже парсын. Олар қарындастыр болғанар. Пірмон 890 жыларда олар фамилияға кіріп парсынар. Мында фамилияда, мне мында прай, пазл хайди, по Кузнестың ішікей болған, ұстық болған анан Кызлас. И мында Кызлас, Боргай, Амзор, мне мында келеглен болғандар. Анан Кызластың бірлі ол болған, Торых ады болған. Так вот, ол как раз и пасыл болған. Кызласов, Торых,
Аниме по крещению ул Сергей адап слоган болган араны. Ну. И вот ул анын торыктын сгары, торык Сергейдин сгары. Пастылган мене кызластыр. Устух, паддай, ламай и баядай. Кюртул болган анын. Ну вот улар пиде чуктан аранды брайлары. Ну. А амзрак тотар шурскын арташтып сары барсканыр. Баргаяков таранын суунун барсканыр улу кишери. А булар чуктанар мында каргаларды. Мына бу кишек из сухазында пек чукта пастанар хакасрутары. Малар саны өшүткөндө пасхада чукта салгып чыккан тургузлугунар тербинер дүрлгенер шулар. А чихан ул тустарда и албанах улуг байлар булганыр. Чихан булган ул самый улуг бай булган сагайлардын арызында. И вот как раз мне манды Николай Федорович Катанов педи басяны. Промон 1892 жыларда уланда булган. И прямо пасе. Пуал мне бел. Адал барган Кызласов алы. Пучихана андар иди адал бартыр улуг бай булганса. Ана андар ул и анда да адал бартыр. А Картоев улугис булган, ул адал барган Картой. Картоевтан, ну, Картой кызы булган инде. А мында Кызлас булган, мында кичигис булган. А тигде уже улугис булган анзы Картой, а мында Кызласов алы. Ну, мында так и сунын пастчы, общинын мамай булган улы. И Алексей булган еще улы. Мамай Алексейдин улугары булган. Ул неме булган Сагайский административный роттын андары кыржан ул как неме советник, как участник кады. И тоже булган старостой Дальнекаргинского административного рода. А сунын анын туңмаза Алексей ул бул парскан родоначальник Сагайской думы. Андары кыржаңнар уникі административный род. Пасқызуқтар көп анда болжан. Вот ол болған, ол кафтан алған, креске түзілген кізлерді. Алексей Кызласов кескін алтын кафтанның үлісінің әрпіс өнітін көзді кемнепс. Ол хан сайдан кептін халқын жартықтары, амды Асқыстағы музейді шығылшалар. Олар аның ең ергі, бұрынғы чұқтастың сын керечілері болшалар. Общанайға бергенлер тоже, аға, ол тоже пулсханнанды саны, общанай старосты болғанды. Ана мнеме ол кафтаны суынан чазырғынар, маттыф. Ну, мин пренеп күместанды Патачак Кузьма Михайлович еще табылған, аның немезі кейбазағының частарын, мин тозанды, иә. Асылқайдың тапқызар? Аулардың неме кіші ғолғыны. По Алексейдің болған Чибірге бала болған. Даже артынығы. Пастағы епшизаның болған Орешкова болған. Мамайдың тоже епшиз Орешкова болған. Кызласов Мамайдың. А мұны, а екіншізі епшиз Алексейдің. Покачакова болған. Аның тоже он бол. Үледі. Міне, мінді аның бұрай. Хостал болған. Аның кізілері бұрай. Мамайдың міне мінді бұл кізілері барше. Совет үлгізі болысқанда прайларын неметкен ару. Репрессия барғанар, яның андары көп неме табыл бен жаның суына. Амандар пері барызда етігілердің прай неме репрессияға кірген ару. Чи 31 жылды. Так вот, 31 жылдың сығары Пук Кызласов улус перестал. Аны нұғаты 30 жылардың суынан 31 Кызлас адап соғын. Амдыға чуын аны прайлары Кызлас да Кызлас шелар аны білдім. Аны анды как раз болған покерек ол адалған болған Сталин, колхоз имени Сталин адалған по Кызлас. Мошаның суының прай Кызластырды неметкен, репрессия қысқанды, все,
Кызласов улалчыт барган. Онага кызластып адып шедер аның суының. Так и адып шедер. Мында пектордың папан болған тоже қарындас. Ну, Луренан де кызласты. 1901-де. Ол ұлы базы, Леонид Романовичтың кызластың ұлы базы. Аның абыз Роман Афанасьевич. Олар күшігі дұғы. Парсханар, нема, Уйбатчензер, Синявин, да, ну, граница, между Сагайлерным и Хастерным, анде, улар Юскеннер, анде Чуртанер, Тайлар, анде, ну. Она, нема, сонан Роман Афанасьевич Матофигуренов, он уже первый среди хакасов экономист, он тусалган, по Ленинградский институт софторговли, и мандату он был секретарь, председатель обл, Хакасский обл потребсоюз там председатель. Амды пісірірні үрінімізге Кызластағы ортамық школыны музейін серхы қыршабыз. Мында бұрынғы шутыстың таңығыларын чыр тоқыстың еледішілер, айғаспарилар, тархын өгірчілері. Виктор Михайлович, қажан ұлсығары бұл музей күстілген пазы кемнің күстінгін? По всем школа дага музей, прямо то, что сезон алты, сезон жетті, үгіреді шыларында шылғым. Музейдегі экспонаттарына менің үгірін жерлерім алыр жүр шығаныр. Хосе алыр жүр, бұлар ұлы көздерден сұрып экспонаттарына тапқаныр. Экспонаттар Иргелер бар мында, най экспонаттар көбізі олардың хакас культурасына шарылғанар. Паза менімен жоқ жүгіз ақчым. Музей тоғызы школады Ағыренектан Баршепстың экспонаттарамда шылчалар олғанарға задачылар пирт барғанар алайба, тоқсыр пирт барғанар олар ол немені прай шыл итчелер. Музей тоғызында көп кез араласқан үгіретшілер, үгіренжілер, алдағы шүштағжылар, базы экспонаттарыны алдағы шүштағжылар бұстары да ақыт келчелер. Қалған жұт тұстандығы немелер біздің болча, музейіне жақсы етіп алырға күстенше біз. Прай алды, прай жұрды? Я, прай алдағылар, үгіретшілер, үгіренжілер, прайзы болзырға күстеншелер. Пстың хазынаға хорылыштық репрессиялар тұзында Кызласов родының Иледі пек шұртап чытқан қиға кізлері шоқитыр салғынар. Анзы порот қалы неміз кекце хакас шоуына көріндірі өрік болған. Анда ергі немелер оға көп, бұл тастербен мүне бізді мұнда. Я тастербен бұл жұртастан келген, жұртас алдан бұрнақ Иван Михайлович сейдіп ерген школыға. Біз мұны, амында екінші жылы пстың школыды жатпары, екінші жылы. А бұл тербедің сыныпта қыздар қайтық шыларды тұзылын? Бұл тастербедің, мен зақычам, 19 век тұтарын тұзылын боларлар. Бұл тербедің, мұнан шарбы тартшағынар, шарбы тартып, мұнан шиске баржан, шиске баржан. Тербен, бұл картоев алдан келген Маргаякова, адын ұнтыпчы мен анам. Уже берген дөк, ергі тербен, ағыс тербен, ергі тербен. Пазай мұнда бұны осып түшелер. Мұнан кіздер өз өмірінің қасшаңдар. Өз өмірінің қасып, аны шыжаңдар, шыжаңдар. Бұ осып түшелер. Бұ кабинеттегі, бұ музейдегі экспонаттар, ұрақтарда тұлын шелер, үгірет шелер келіп, мұнда ұрақтарды шелер, ергі тұнжан қабынжан немелерден таңыстыр шелер балаларына. Үгіренжелер мұны көріп болыр, ергі шұтыстар, постарынан, сақыстарынан айнан шелер, тегінес пүйгі шұтыстық тегінес шелер, хакастардың ергі шұтыстың. Көргінді сұлардың шердің ненжеш қызы шат араласқан? Шаты қызлас шердің оға көп кізі араласқан олардың шарымы айланман, шаға барып, шаға бастағы көнердің өк сұғары мұндағылар қықтылғанар, олардың арасында аймақ басқы кіздер болған, аймақ басқы фамилиялы кіздер барып сұғанар. Ша
тема за что-то записать в школу то стенд тем не фарган пустенд стенд пусто, а не пусто. Мне то шада халган, потому шада гайданган, кизлердун субнара тем не фарган. Хабире экспонатор шил фарганер, паза ша тема за шардган немедер тем не чадер альбом нор тем не чадер пустим. Экспонатор бар шат ұзында тұзылынған экспонаторны мен сақтым олуға арлығы неме мұнда біздің мұндағы неме келген город орел мұнда пасылып барған мұны бізге сайдап ергенер Амзараков Хырғышылды шаты тұзылған терен азырмжан терен сайдап ерген бұл шат ұзындағы самдақ шат ұзындағы самдақ орел город пасылып барған мне вдруг это шату до целого на фляжка бар Шанков Степан Васильевич там шату до шуркан хорош хорейка шаларда целого на фляжка пар вдруг уа арлых по письмо письмо килган пошто полевой почта там манда вдруг шату до что с паспортом? Амзарах Николай Васильевич грамоты за дёк по командир да пчи, командир пчи по Юрке дима дёк шату туда гнима. А на арафу шатья мазлага чарзлаган стентер угонарды гуредерга угат сологлар писке палаларда орта жолга трузарга палаларда ифтиг боларга гуредерга уга кирек стентер тимнет барганар. Роман Афанасьевич Кызласовты хоп ши кыргын султандала хариб гешап, 1938 жылда Кызылжарда ат салганар. Соның аны кеке шоқ ит салганар шарыдық сыхан. Амды Роман Кызласовтың адын алшырши Кызластағы ортымақ школы. Бу школа күргенар орнында пүдірілгінің ерпі сертін көздік шоқтабыз. Ол күргенарны пүдірік басталар алнында хастыр Валерий Кызласов. Но пойди мин хаскандал по Кызласовта непосредственно наш школа подуранда как раз я мин хаскаманда кайда спортзал был месет был а наны уже иначе все разровняли бы на яма хасолочку мин анда не миткем анда в общем хайтых тролух с ними там идлиган агастон пойди прайк склеттер. Мен үште сөйлеп анда қасқан. Но андағы қасқанда ол үшін мен нойма қайқа барғам. Анда ұлық жұн болған. Найлы, ну, физический че. 2 метрге жағын бұл жыңыр саңы. Бұл сүйіктерінің беде сананда, бұлда шо бедроз, шо неме сүйіктерін. Анда мен көп сүйіктерін. Аның ебзері та шекжанда жер жоқ болдың мен. Ана андар школада анда просил, анда хоть... А чон хорше ол сөктірдік. Я чоқ-чоқ піске керек чоқ. Ну, анан пришлось ана прай. Апер, абаканзара тоже манда не приняли. Но анан мен лорда пасха жерді көмес хасып жерді андары немі. А ивзер ағыл жым ол сөктірді. Ибді анан шуну пиде описание имит. Анан мені по сосед таранда күршелер, күзізіктерін мен немегі піде аграды да шу. Ну, имей чесім қайда ке. Прямо хайхап меге анды. Зат, пшем неме, мында курганардың сүйіктері, пшем мында надыларды изучать бұлығы. Пазыр қайды ұлар сүйіктер. Я Кызлас ал бұрынғы шынар шутан орнарды шатча. Мында ергі тұстың піске шеткін танығларын алзы, тадыр еблерінің омалары көрін түршелер. Оларының қайпрезе тасталпарған түрша. Че Кызларге амда керек еблер паалда барух. Амды біз Бұрнаковтар сөбірісінің ебіндезі біз. Мында ең пастып Кызыхайын тарча қажынуқ бұдірілгін аңмар. Ана тұрайызы Константин Петрович Бұрнаковтың ұлық абазуқ бұдіртір. Аңмарға неңже жас бершезер? Аға, так, ұлыбым. Бүрчісілігі де жас болыр аным. Я бүрчісілігі жас қайды де болыр. Ептік дұрбот үші, я? Но. А мендегі аңмарларым жоқ олынды. Бұғызласып, мендегі аңмарлы жоқ ол. Сыр күзіргізір аны? Саны күзіргіпсі.
А бу үзүнжү жеринде турчу. Саяп иптеп. Не иптеп тутса кайде бүлдөң ул кайтпенде? Кырлап салгы мен алмынын алынды. Пастып сул мосталтында чуртанды. Анда хахпастан жабылык болгон ул кыр хахпас. Анын минаны чосун жапкан. Ама анын үстүнгө шифрдин жапсыкан. Анага азыкты турш турксыгнар аңмарды. Күшкө кирбесин түшөй. Ашырды турса күшкө кирше. Я күшкө кирше. А там охурчуса күшкө кирче энди. Анын ары куурук бити азыкты кетсеңдер болтур энди. Тут я. Я. Тут. Тут тут тут. Тут дей немец алганда иркетебин жол сугула кирбеси. Пик турши. Намыслардын бархаларың аргада шидер бу? Шитпин занын. Анда ол оксин шыл турур ба? Ал дин кайрылаза турар. Кайрылаза турбас кайдан. Анын амбу столбаларын алыстыра керек инде. Столбалар иркете барды ушаңдар барга. Ал столбалар нашлып ичилдин. Бирде кетпес турур. Ипті тудымның ұсқолық тұра әзінің қол ұзыншың бұлыңазында әдөк ерге бабызнау қалған тереглер. Тадырады болған Субботин. Тадырады Субботин болған. Ол ұсқолық ғызы болған е? Иә, ұзыншың. Ампуно... Сор ичің, ол қаңат ичің. Абын. Амол еткенімілер қалып бұқтырмынды? Иә, абын. Ашу малтызы бар аның. Абының оқ малтызы бұл. Абым оқ тұтынған малты. Сабынды бұнды. Мен етті болым ана. Үркіта барғанды. Апылардың нөйімі кесіңіздер. Апылардың... Қолғал балыңар, күшт бірін. Менде амынзының, менде фигуралық арақ немелер кесем, менде қойырық сәғи немелерді кесем. Аның ары бітет салғы мен әне, сізгезек біте айландырф, айландырф неме кезірге. А, бұңар дөне кесің еде? Ол қаңа, қаңа обыдың де кесең бұның. Мен жешіл бұл немелерге? А, бұларға да тоғын әріне біре, қырқы жыл асылап арған әрі бұлар. А, бұңар не жешіл шұртан тіп жезер? Абын жетон зекс жасыға жеттірі жұрдан. Аның абызы? Аның абызы 109 жасыға жеткен. Пенжезі бар оқ болған аның. Аның да болған? Иә, аңызы 117 жасыға жеттірі жұрдан. Қайда жұрданыр аның олар? А, олар Картоевта жұрданыр. Амыстыр ебді нөйнімі чезер бұнемелердің? Амалты зап етшемін. Менде қаңа алыр, біразы жоқтады, аны тұқта пірсем қаңа неме. Қысқында сор неме тұқта кіліп пірсем. Базы да етшеткен немем жоқ ол. Тұрбас ақы болыр ген? Я, тұрбастыр етшем, ағас. Тұрбастыр етшем. Сақ бұл, кезі сұранды, сақ бұлыр тұқта пірсем. Аманды қыздар қалбенде бар е, бұлыр? Я, қолдың зап шыққан, тұрба пыштыққан. А бұл қойы неме қырқы шықты. Қыпты немелері тұтпаға қыршелер, аны тұтпешем қыпты немелерін. Қойы қырқы шын қыптылар десе. Бұрынға оңдайдың шықты па шелер? Иә. Ұлығыларының көзін чүхті соңдайларын ұлығылап шытқын кізілер, олар еткен емелеріні малып көршеткені ұлығыласыға тұрысыша. Чең бұрынғы мұңарылып шылар пыстың шазыларды тұрпарейған тұс керешілері ол көзейлер болшалар. Мұндықта анығылық тастарына өбекілері піштектің тұрғыспанар. Кізілас шазызындағы үс көзе нұғанды тұршатқынарын пүнгі төл білбейінші. Мұнда олар как менгирлер могут булага билбенчим но кайтык олардын конкретно аны шокта болбосун но мен алдын дик местене тапшыңдар туркусыңдар таанылык жерлер кайты биотоктор найла барши кайты можно имнен
хайда или наоборот кем-то может еще именно или ну именно хайда это культовое сооружение, анда именно нога может, а хайти у ларане пельчагнер, а не прямо у пельч, манда хакнияли да Яков Иванович Сунчугашев, ол геофизик тардан хада Шурчан Бустаре, Кузнецов анда главный геофизик, вот у лар как раз у места хайда все дурлтас, анда все очень громадная энергия машин. Потому что разлом, середин разлома, анартын згары энергиясы. Мындагы шун билжен ул немелерди маттап жүрдүм. Пес прачты солго шул немени билбин жеп. Ну ими булжон. Андагы шун те билжендер мисалы. Нуга улар же пустар аны билжен нуга туркусандар кайды гундайдын. Ну ими гай туркусандар улар те билжендер аны ишүрдүм булурлар андар. Ну пистан ул тастал барган билбин жеп. Пупстың жерді тұршатқын үледі тастар нұға манда тұрғызылғанын, нұға пу орында басқы жерді неміз, пу сұрғыларға ұчуын айлар қажын ұқтандырық тіленір. Үнітін сенігілер көсткінір, олар тұршатқын орынардың күз сұқша, қайдық науқамда білбенже. Пістің жерді қажын ұқшықтан шынар кейбірлері қостырарсы, біз ол тастарыны аз рапшабыз, оларның сұрыншабыз, олар тұршатқын жерлерді тайық, Өргі шайынарының балғалы зар кейбірлер ертішебіз. Ол кертініс тектің пыстың тұсқа шетпен әрнозы, еде етшіңнар пыстың аға ұжыларымыз, еде тудың зынар мұндық орнарды пыстың балабархаларымыз.